Seo cuid go na scéalta is mó a bhír Tuairisc an seachtain seo. Dúirt an rialtas go bhfuil an táin ina bhfuil foras na Gaeilge chá plé ag na ranna airgeadais agus na ranna chuí eile chuin taobh gan teoireann agus go bhfuil cinna fós le duine faoi bhuiséad an áras chun bhliain fiche cuig. Dógar an foras go raibh ceoratha móra le cormhaim le duling lec le bearn na mhór ina bhuiséad. Cáinniú uachtarán Mheiriceá Donald Trump go géir an teachtain seo nar a bhfuil sé go nglacach na Stáit Aontaithe seileadh ar Gaza agus gnéanaí riviera an bhean éirithe. Dúirt sé tar éis cruinniú le príomhmheara Israel Benjamin Netanyahu gur chóir muinte na Palestíne ar fad atá na gúnaáin a aistriú amach go buan. Ceapú an teachtadála go bhío dar a Caléirí ina air Gaeltachta an bhí seachtaine. Scríomh agathóir Tuairisc seantaigh go garbhí prófíl ar an air nua a déir go dúra sé an Gaeilge agus a Gaeltacht isteach a lár obair an réaltas nua. Déir uachtarán na hÉireann Mícheál againn go bhfuil athrú suntasach paci ar a discúrsa faoin Gaeilge le tríocha bliana anuas agus go bhfuil si beo beathaach ach ag an am céanna go léiríonn an Aonaise go mbeidh an dúshláin a bhaid níos móna mar a ceapú le slánú na teanga san Gaeltacht. Tá alt faoin méid a bhí le rá ag an uachtarán agus tuile ar a suíomh anois.